Kepeng pada 500.000. Nggih, terus gula, terus teloq. Nah, mulai maru jam 8 uam taq tu kantor desa. Yakin nek tiang jok pelungguh sami, ndeq man jam 8, jam 6 uam taq lampaq. Coba lamun ngaji lain tet lo ngaji jok Sirajul Huda, aun jok wano peneng lalok, sakit lo ulu, kune lemaq beane jelo Selasa unin. Saq lingsir-lingsir mangkin niki, ya mati doh. Am meninggal doh, am lalu doh. Hak bajang-bajang niki belum tentu ndai toaq. Hadirin wal hadirat, sami jamaah, muslimin muslimat, mukminin mukminat, nahdin nahdiyat, ina irin ina irat, sai saq ngiring ie beridap. Beridap kembe, beridap seneng. Nggih. Beridap bergembira, beridap cemoh, kanden tiang pelungguh sami mangkin, taoq saq mangkin niki leq kebun surge. Alhamdulillah. Di mana saja tiang pelungguh sami rauh, mbe-mbe tot ngiring hadir tiang. Bahwa zohir taoq takaq niki maraq taoq saq mangkin. Tapi niki adalah taman surganya Allah leq bawen dunia. Maka beruntunglah orang, termasuk istimewa dengan saq tao berkumpul leq kebun surge maraq mangkin. Niki wujud syukur tiang pelungguh atas anugerah Allah, atas nikmat Allah, paicen Allah, atau pengebeng Allah Taala leq pelungguh tiang. Sehingga saat niki pelungguh tiang taut bekumpul leq taoq saq mulie. Nggih, ndeqn lueq masih ndeqn sekediq dengan tiang saq bekumpul leq taoq-taoq saq ndeq ie tiang. Pelungguh tiang mangkin bersyukur, jelo niki, jam niki, tesuting pelungguh sami siq para malaekat. Nggih, monyan lemaq ruen tiang, mun ndeqn yaq error video haniki. Nggih, ndeqn yaq error, apa lemaq madeq dateng akhirat. Lamun haniki niki jaq inin tehapus niki to. Ndeq melongkah, inin error, inin sede, inin bakas siq virus. Lamun syutingan malaekat niki ila yaumil qiyamah, akan nampak pada hari kiamat. Sampai jelo kiamat dan monyar ruen sebeng, Ibu. Nggih, nah niki. Nah, iya isin baruq tiang lamun jamaah laki, lamun bapak-bapak niki, lamun sermin pelungguh minaq inaq ibu-ibu, engatan inaqan hak laeq. Engat jok inaqan. Nggih. Laguq lamun tenga saq dedare-dedare niki lupaq senine. Nggih. Tiang pelungguh sami tat saq ngiring tao berkumpul mangkin niki adalah bagian suatu nikmat yang agung, nikmat yang besar, dan tidak semua orang dapat nikmat niki. Tidak semua orang. Nggih, tidak semua orang tican keistimewaan jelo mangkin niki. Selalu tiang matur bahwa sampunan nende mbae paranan bahwa kepeng nike doang nikmat. Bahwa beras nike doang nikmat rezeki leq tiang pelungguh. Namun pelungguh sami bedait kance saq bedereq tukul, bedait tem jelo niki, mauq besopoq tiang pelungguh leq kebun surge nike adalah satu rezeki yang tidak semua orang dapat rezeki niki. Pelungguh sami pulih, alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, keberuntungan pelungguh tiang yang hadir. Kemben sami jamaah kanden tiang pelungguh dan tiang diinformasikan. Tasaq tedawegan, tasaq tepesilaq bahwa sekitar jam 10 atau setengah 11 diawali dengan pembacaan Ratibul Haddad. Mus biase selesai sampai jam 11. Nggih, kadang jam 11.10 atau 15 menit selesai pembacaan ratib niki. Muq tiang ye ampoq karu adeq saq mauq milu bace Ratibul Haddad. Adeq saq nendeq mauq setenge, adeq saq mauq leq awal leq milu. Ye ampoq karu bejulu dateng di pelinggih mibuq baru. Nggih. Kemben sami jamaah teh. Karena napi tiang pelungguh sami Ratibul Haddad niki amalan Bapak Ibu, ie jari pansek dunie. Nggih, napi aran pansek? Napi base enti? Pansek? Oh, ie pade ie manok ie ayam, ngono nggih. Ie beru ie betok, nggih. Selain 25. Tiang pelungguh sami ngiring mut amalan baru Ratib Al-Haddad niki adalah tiang sebut sebagai amalan pansek dunie yang jauh lebih tua dari tiang pelungguh sami umur amalan niki. Nggih, muq tiang pelungguh sami alhamdulillah diawali dengan Ratib Al-Haddad yang barokahnya eleq pelungguh tiang, nden sekedar pelungguh sami saq milu, mbe-mbe jaq entam tao ie tom nirut. Laguq lamun wah terbiase terus bilang Selase, bilang Selase, ngoneq-ngoneq apal. Ibu, adeq saq pelungguh sami milu beramal-amalan. Karena Ratibul Haddad niki adalah benteng. Nggih, benteng. Laeq dengan perang niki bedoen benteng, taoq pertahanan. Tiang pelungguh saat maraq meniki keadaan dunie mangkin, mele lueq-lueq entat beramal-amal, termasuklah amalan yang dikemas saq tetulis niki Ratibul Haddad. Nggih, tiang pelungguh sami napi yam boyaq, napi yam tunas, napi hajat, insyaallah diijabah berkat bace Ratib Al-Haddad. Tiang pelungguh sami baruq tepimpin bace Ratibul Haddad. Tentu tiang pelungguh mengharapkan barokahnya. Mun nden sekedar pelungguh saq hadir nike doang yaq tican barokah, laguq yam gadingen mantuk, yam jauq un jari oleh-oleh ojok keluarge meleq bale. Ibu, lemaq jari milu, nggih. Ndeq antin selesai, ni mun antin selesai, ndeq mana bareh belampaq julu antaq selesai rotib uni. Nggih. Ibu? Nggih, nah, jari tiang pelungguh silaq. Pelungguh tiang niki napi silaq? Pelungguh tiang, oh, dengan niki tiang no berusahe, niki bale bedoe warung, bedoe kios silaq. Hadir Rotibul Haddad, insyaallah yam tican rezeki eleq warung nike yang berlimpah, yang berkah. Oh, tiang ndeq bedoe warung, Ustaz. Tiang ndeq bedoe, oh, jago niki bedoe kebun, bedoe bangkat, talat sebie, talat mako, talat napi. Silaq pelungguh tiang hadir di majelis Ratib Al-Haddad. Pelungguh bace amalan Ratibul Haddad. Insyaallah yam tican rezeki berlimpah berkah eleq napi saq mum talat, napi saq mum usahean. Ibu? Nah, nggih, pelungguh sami, tiang umpame niki ndeqman bedoe araq jodoh, umpame mele kayun malik merariq ibu-ibu janda-janda ni, misal. Tiang niki napi aran, tiang niki jahe, unin perkenalan diri. Napa kenam jahe? Janda happy, unin. Ah, araq perkenalan diri kene jati, unin. Apa kenam jati? Janda ditinggal mati, unin. Nah, saq ndeq kanggo nike araq eleq pelungguh tiang jaq no, napi aran? Jagung. Napi aran jagung? Janda gonggong, banyak omong. Ndeq naraq. Nggih, ndeq naraq niki. Oh, silaq dengan tiang pelungguh ndeq tenang jiwa raga. Silaq pelungguh tiang hadir berzikir, bersolawat melalui amalan Ratib Al-Haddad saq baru. Insyaallah pelungguh tiang akan diberikan ketenangan leq terakhir zikir nike kan. Ya farijal ham, ya kasyifal gham, ya man li abdihi yaghfir wa yarham. Nike adalah dengan saq tican, dengan saq penyusah, dengan saq ndeq tenang dalam kehidupannya. Nggih, ruwet pikirannya, maraq benang kerusut pikiran unin. Terus napi beban berat ndeq bine maraq dengan kecolaq leq tengaq laut. Nggih, padahal ndeq wah kecolaq laguq idap nunin. Maraq dengan bande gunung idap beban yang saya hadapi. Silaq pelungguh sami nike sim ngidung-ngidung daripada maq meok-meok ndeq keruan. Nggih, membace nike tang di antare amalan rotib haq baruq nike terakhir leq nike, ya farijal ham, ya kasyifal gham, ya man li abdihi yaghfir wa yarham. Allah ican Napi pun bentuk penyu, penyu, penyu saq mut araq. Nggih, Pak, penyu aranne tarik anyam penyu. Sebang-sebang penyusah doang. Macam-macam taq susah tuh. Bije-bije niki kadang susah siq hafalan. Niki siq beramal-amal. Pelungguh sami ya, tican macam-macam penyusah dalam kehidupan niki, mas tiang pelungguh beda-beda ente tican. Lalu tiang pelungguh sami ya, sit ngamalan ya farijal ham ya kasyifal gham ya man li abdihi yaghfir wa yarham. Allah icanin kemudahan. Kan wajib jelas bacaan niki baru. Dalam keadaan sedih, dalam keadaan susah, dalam keadaan ruwet segala bentuk pikiran tiang pelungguh Allah mudahkan. Lalu orang yang mengamalkan, mengistiqomahkan Ratib Al-Haddad, insya Allah, nggih, dia akan terpelihara jiwa raganya, terpelihara bale langgar, terpelihara gubuk gempeng tiang pelungguh, dilindungi dan tican keberkahan ninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Niki lho. Oleh sebab nika Bapak Ibu, silaq pelungguh tiang araq tot ngiring istiqomah bilang Selasa. Lamun tua biasa rutin niki, tinggal pelungguh tiang ngamalan leq gedeng masing-masing. Karena napi, ndeqn sekedar pelungguh doang yaq pulih, napi aran nilai, bahkan tetangga-tetangga saq deket timuq bat lauq daye niki, 40 jok lauq, 40 jok timuq, 40 jok ebat no, tetangga-tetangga gubuk tiang pelungguh pun akan diturunkan cucuran barokah dan rahmat Allah leq taoq nike. Amin ya rabbal alamin. Jadi niki wah taq bedoe pusaka tiang pelungguh. Ye mejolok siq dewek adalah pansek dunie. Ye jari jagaq keadaan alam. Oleh sebab nike, pelungguh tiang beramal, pelungguh tiang mengamalkan Ratib Al-Haddad. Termasuk ndeq sekedar yaq lindungi diri, tapi pelungguh tiang juga membantu saudara-saudara pelungguh tiang mbe-mbe taoqn saq araq leq bawen dunie niki. Nggih, jadi tiang pelungguh sami mudah-mudahan istiqomah nggih. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, baruq tiang pelungguh sami mempirengan bije jari. Nggih, jari ndeqn yaq jaoq napi yaq tiang sampean terkait dengan saq tesampean baruq tebahas tentang ilmu mule jatin. Nggih, mangkin bije jari pelungguh, kadang-kadang pelungguh kadang iniq ngeleleq baruq mungkin araq pelih araq hilap salah no iniq ngeleleq. Nggih, wajar saran dengan kenyeket berajah tiang doang nu begigit begendang kelaeq. Nggih, berembe entan jari ben begigit begendang. Jari pertame kali laeq nike tiang telatih malam Ahad laeq. Di Pondok Pesantren Qomarul Huda nike telatih aran guru ke tiang laeq Ustaz Lazim. Ustaz Lazim niki dari Lombok Barat sami jamaah. Ye guru kelatihan, latihan pidato niki. Nggih, mangkin beliau alumni Cempaka. Jadi mengabdi leq Pondok Pesantren Qomarul Huda. Jadi tiap malam Ahad yang dulu dilatih niki tuh. Awal-awal ya Allah. Nggih. Nah, niki hawat apal. Napi aran niki telu empat baris, madeq karing sepeleng baris. Demit berandangan, ndeq dengan. Nggih, niki awal tapi lama-lama tuh akan terbiasa. Lamun ndeq karena entah saq telatih, mungkin saat niki tiang ndeq tao tokol leq arepan pelungguh sami. Para meniki maraq bije-bije malah niki. Nah, nggih, lamun pelungguh sami wajar, maq leger mangkin andeq kasurum sekeq-sekeq maju demak kemik. Araq lain ndeqn wah demak kemik dengan ndaq demak kena awis doang. Laeq ade nendeq meno kena, nendeq nuras bije jari no ta. Iya lot latih ni. Ni enggak demak kan pelocok mamaq. Nggih, berembe entan lamun ndeq leger tiang ndeq bani. Lain-lain doang kan, mangkin bije jari niki telatih lain kodeq. Dilatih maraq niki, telatih niki teh. Aden lancar, aden maraq meniki. Sami jamaah. Entu harapan maraq baruq, lamun ndeq mangkin leq didik, mangkin leq urukan dengan cara maraq meniki, maju tampil leq pelungguh, pelungguh sebagai dengan toaq, pelungguh sebagai wali murid, pelungguh sebagai mungkin bayi niki saq sekolah leq deriki, papun hadir, ya Allah, kecemohon boye bije jari. Cemoh mboten ndeq? Oh, luar biasa. Nggih, demen doang, nggih. Nah, niki harus maraq niki. Karena lemaq tiang hasil ndeq mangkin, tapi lemaq. Setelah dia terjun, bergaul, bermasyarakat, maka akan tampak. Tampak barokah, oh iya, ampe sadar, oh syukur, saq tepaksa laeq maju. Nggih, nah, syukur tepaksa laeq maju. Tiang waktu SMP, Bapak Ibu. Tiang waktu SMP dulu, tiang kalau diniyah nike tiang ngaji di Berangsak dulu. Nggih, langsung di ruangan gedeng Ayahanda Al-Mukarram Datuk Khairi, nggih, Al-Maghfur lahu, Tuan Guru Haji Lalu Khairi Adnan. Niki masih SD lah tiang. Waktu mulai diniyah, terus SMP tiang masuk SMP 1 Praya. Nah, sami jamaah yang kami muliakan hormati, eleq SMP nike tiang ndeqman taon aran ceramah-ramah niki kan, masih SMP. Ndeqman taon aran ceramah, ceramah, ceramah orang niki. Lalu pas ke tebagi kelas, SMP 1 nike dulu delapan kelas. Masing-masing kelas niki berisi 40. Niki wantaq baluq kelas laeq sekitar tahun 99, tahun 2000. Nggih, yang SMP niki tahun ajaran tahun 2000. Nah, sampai tahun 2023, sampai tahun 2003. 2003, 2004 selesai. Nah, niki sami jamaah yang kami muliakan hormati, tiang tekoloq leq kelas sekeq lime. Kelas sekeq lime nike kelas saq paling bengelan. Nggih lah, apa setelah disaring, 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 kelas favorit itu dulu kelas 1 8. Iye toq nem saq, kan masih kadu nem lah. Nem saq 40, 40, 40 doang isi. 41, oh, kelas-kelas sekeq, ranking sekeq, ranking due, tame jok kelas sekeq baluq tiang. Nu tiang kelas sekeq lime. Aran ne mek nike ya, antekene cukup ndeq, antekene ndeq ya cukup. Mauq tekoloq leq kelas saq paling bengelan. Nggih, nah, mauq waktu nike tiang araq petugas, apa niki, araq OSIS zaman waktu itu. Mauq terus sai lemaq jelo Jumat. Nah, meniki lah secara bahasa Sasak tiang matur, sai lemaq jelo Jumat, ya isi pidato ceramah lah meniki. Ndeq naraq dengan ngangkat, batur ke. Ngangkat ime, muk pebaniq-baniq diriq. Cuang, ha, wi ngangkat ime tu. Wah, mauq laeq waktu nike berang lucu seletak kodeq tu. Nggih, tetep jaq berang lah mangkin niki laguq agak manisan sekediq nggih, ndeq talaeq. Beda. Nggih, mangkin ton nampak demek wah beleq-beleq wah niku. Mangkin ton tampak wajah-wajah Pakistan dia. Nggih, wajah diriq aja. Nah, ndeq naon tiang aran pidato, aran macem ndak tahu itu. Betul-betul tiang ndak tahu. Tiba-tiba tiang spontan angkat ime saya. Ceramah uni tu. Apa jaq kene ni, uni kene batur-batur nu. Am tesuruq ceramah lemaq leq selapuq kelas sekeq due telu sopoq jari sekeq. Waktu itu siswanya sekitar 1.000 sekian. Nggih, SMP 1 tahun niki sudah 1.000 waktu itu. Nggih, nah. Mau pas jelo Jumat ni, bapi aku ni tiang. Mau pertama kali tiang nggih nyampean ceramah niki mau bahas adalah rukun Islam. Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki pertama sami jamaah. Memang harus berani. Nggih, walaupun aneh, kedua laut pikir taun ndeq. Yang penting modal nekat waktu itu. Mai maju wahane ketimbang ndeq naraq. Akhirnya dari kelas ternakal baru muncul mubalig ternama pada waktu dia anu di pondok, di SMP waktu nike tu. Ngajari tiap Jumat tiang. Nggih, tiap ada acara hari-hari besar di SMP sampai mangkin di SMP 1 nike, tiang terus teundang gara-gara modal nekat waktu itu. Munggan. Rukun Islam yang pertama apa? Oh, nike tejawab siq batur. Yang kedua apa? Tejawab. Yang ketiga apa? Tejawab. Yang keempat apa? Yang kelima apa? Yang keenam, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo modal lah ini. Nggih, nah, ini harus modal nike, Bijo. Niki untuk menyemangati bijo-bijo pelungguh sami. Nggih. Niki ndeq naraq metaol lah itu. Ndak berani, tiang. Duduk maraq meniki ndak berani. Nah, setelah SMA, setelah masuk aliyah, baru niki tiang dia terlatih yang betul-betul berembe entat terlatih. Sampai waktu nike sami jamaah dan alhamdulillah, dewek dapat hadir di tengah-tengah pelungguh. Nike pertama baru SMP modal nekat, kedua memang aliyah modal dilatih. Nggih. Nah, maraq bijo-bijo baru niki dilatih sami jamaah. Nggih. Nah, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, lewat kesempatan niki tiang menyampaikan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Bahwasanya Abi Hurairah, Abu Hurairah niki mun care tiang pelungguh pernah nggih lumbar margi mun care tiang pelungguh datengin peken Madinah, bisuqil Madinah. Pernah mendatangi pasar di Madinah. Peken leq Madinah. Nunasan Bapak Ibu, lamun wah peken niki rame atau sepi? Rame nggih. Ie ampun aran peken karena rame. Oh, rame luar biasa peken Madinah niki. Nggih, rame luar biasa peken Madinah itu. Nah, pada saat nike sami jamaah, beliau hadir, Abu Hurairah niki datang ke pasar. Abu Hurairah niki datang jok peken. Nggih, laguq ndeq tujuan nak meken deh. Yan tujuan niki boye rue dengan haq menike keloeq dengan saq kenyeken belanje, kenyeken bejual. Aran jaq peken, Bapak Ibu. Akhirnya Abu Hurairah berkata, bebase jok dengan-dengan nike, demen wah datang leq tengaq-tengaq peken, Abu Hurairah bebase. Napi basen? "Ya ahlas suq," base. Eh, dengan-dengan ni leq peken ni. Amun care tiang pelungguh, wahai penduduk peken ni. Eh, dengan-dengan haq meken-meken. Dengan-dengan haq meken-meken ni. "Ma a'jazakum." Sangat lemah kalian. Bebase Abu Hurairah ojok dengan-dengan saq meken niki, Bapak Ibu, sangat lemah kalian. Wah, iki mu keberatan jari. Dengan-dengan lueq niki demen teken, lemah am. Selapuq meni ndaraq taun kene waro niki. Lemah am, hine, lemah am. Lalu demen teken menike, nggih bejawab dengan, "Wa ma dzaka ya Aba Hurairah?" Ya Abu Hurairah, kembe maq kene mentie? Kembe maq kene selapuq dengan ni lemah? Unin araq sopoq ngeraos mewakili dengan teman-temannya yang banyak niki. Kembe kene mentie, kembe kene lemah, wahai Abu Hurairah? Apa alasan kene lemah? Napi basen Abu Hurairah, "Dzaka mirathu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqsamu wa antum hahuna." Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang membagi warisan. Baginda Nabi kenyeken bagi warisan. Nggih, nyeken bagi warisan. "Wa antum hahuna," muq kamu pade ti taom, pade repot, pade sibuk urus peken. Muq ndeqn taom te Rasulullah kenyeken bagi warisan. Ie ampoq kene lemah, basen Abu Hurairah. "Ala tadhhabuna fata'khudhuna nasibakum minhu?" Muq selapuq pade ndeq maq lalo terimaq warisan jok Nabi. Ie unin tekene dengan-dengan saq meken. Ibu? Ibu? Masih? Masih merup kena? Masih? Ah, alhamdulillah, ya kan? Nggih. Ibu? Paham niki? Dengan nike kan nyeken meken baruq no. Muq tenasehat siq Abu Hurairah. Dengan-dengan haq meken niki tebaraq. Entan to Sirajul Huda dengan kenyeken bagi warisan. Ah, nggih. Ah, misal maraq menike, Sirajul Huda kenyeken bagi warisan, Ustaz Jumaili kenyeken bagi warisan, misal maraq niki. Nggih. Ah, to Sirajul Huda nyeken bagi warisan. Mangkam te peken tanpa pade numpuk. Mun ndeq maq pade bagi, bait bagian to leq Sirajul Huda. Nggih, Rasulullah sedang bagi warisan, unin tekene. Mun ndeq maq lalo milu lalo bait warisan tu. Apa jawaban dengan? Wahai, wa aina huwa? Mbe taon baginda Rasul no bagi warisan? Di mana? Di mana Rasulullah membagi warisannya? Oh, tu leq masjid. Rasulullah kenyeken bagi warisan leq masjid. Nggih. Mbe taon unin beketuan? Tu leq fil masjid, tu leq masjid taon bagi warisan Deside Nabi. Akhirnya demen wah tebaraq dengan niki, fakharaju sira'an wa waqafa Abu Hurairah lahum hatta raja'u. Lalu orang-orang itu, fakharaju sira'an. Lalu orang-orang itu bersegera dengan-dengan nike, saq demen wah tebaraq siq Abu Hurairah bahwa Rasulullah kenyeken bagi warisan. Mun terus lepas dagangan siq dengan-dengan. Sira'an, bersegera. Nyerepek lalo jok masjid yan lalo boyaq bari. Mangkin misal leq duah nike peken, mun terus niki to dengan warisan, mun lepas dagangan siq dengan-dengan haq meken nike, mun bedelok jok Madrasah Sirajul Huda. Yan kembe, yan lalo bait warisan. Bederok nyerepek. Ah, pade maraq tiang pelungguh no. Nyerepek kat niki. Ah, ndeq tebaraq mangkin jemaah. Umpame leq kantor dese, leq Maaru, jam 8, yam tebagi, napim tebagi? Kepeng pade 500.000. Ah, nggih, terus gule, terus teloq. Nah, muq leq Maaru jam 8, wam taq to kantor dese. Yakin tiang jok pelungguh sami, ndeqman jam 8, jam 6 wam taq lampaq. Jam 6 wam taq, kemben laun ndeq mauq eleq, laun panas jelo ndeq mauq tao tokol to kantor dese, laun padet. Coba lamun ngaji lain tet lo ngaji jok Sirajul Huda, aun jok wano peneng lalok, sakit lo ulu, kune lemaq beane jelo Selase nin. Anu sakit lalok kik, ndeq tao, no taek to, li undak-undak kenu nin. Tinggang lalok, nangke Honda, no karing goyo Honda, kelalu tao taek. King kanu sakit ni. Maka anak tedengah pengumuman baru lalu bait kepeng, 500.000 baru, atau de telok baru nike, ane mu bai mbe juam kupon meno lalu bait anu ni nendeq side ni. Bau koyo soyo semun kanco Yesu ni, ye. Bau koyo soyo sunu ni mun ngaji jangan tao ros-ros. Ye kaya, ye kaya dengan har. Ye kaya dengan dia bersegera nyerepak tutup toko menyerek lalu jok ke masjid. Deme mau sahabat Abu Hurairah jaq mendot, menunggu sampai dengan niki tulak. Sampai dengan orang-orang itu kembali. Lamun Abu Hurairah jaq momot niki leq peken dengan-dengan doang. Wa waqafa Abu Hurairah lahum hatta rajau. Amun Abu Hurairah jaq diam dia, menunggu orang-orang itu sampai kembali. Mau terus demen wah lalu, mau tulak malik. Nggih, bebase Abu Hurairah jok dengan baru. Nggih, ape mauq mbe ruen warisan mauq? Wah pade lalu ni mun berembe ruen, ape ruen mauq mai warisan nun? Ya Aba Hurairah, unin dengan-dengan. Qad atainal masjid fadakhalna falam nara fihi syai'an yuqsam. Qad atainal masjid, kami sudah ke masjid, ye unin dengan. Kami sudah ke masjid, fadakhalna, kami sudah masuk ke dalam masjid. Falam nara fihi syai'an yuqsam, moq ndeq naraq bae dengan bagi warisan tu masjid. Kembe maq gelut-gelut tek Abu Hurairah, meno care tiang beli. Am kembe gelut-gelut tek to Sirajul Huda araq dengan bagi warisan. Wah kelalu tame jok madrasah, wah tame jok santren, sepi memet. Ndeq naraq dengan bagi warisan. Ye unin dengan, wah tame jok, ndeq naraq bae dengan-dengan tu bagi warisan sakit-sakit ndaraq. Lalu ditanya kembali oleh Abu Hurairah, "Wa ma ra'aitum fil masjid ahada?" Oh, ndeq naraq mum dait dengan sekeq-sekeq tu masjid? Ye basen Abu Hurairah. Lalu dijawab oleh orang itu, "Bala o araqan muk dait dengan leq masjid." Hai mum dait teto, basen Abu Hurairah, "Ra'aina qauman yusallun," sekelompok orang sedang sholat. "Wa qauman yaqra'unal Qur'an," sekelompok orang sedang membaca Al-Qur'an. "Wa qauman yatadzakkarunal halal wal haram," sekelompok orang kenyeken bahas pengajian hukum halal haram. Faqala lahum Abu Hurairah, lalu berkata Abu Hurairah, "Waihakum," basen Abu Hurairah. Nah, mun niki bahasa niki, bahasa Sili. "Waihakum," basen Abu Hurairah, "dasar kalian." Nah, ngono ni. Mun tiang mangkin Sili, ngulem pade belok-belok ke mule, nem taun kene. Nah, maraq menike, "Waihakum, dasar kalian, ndeq naraq pade mum taon bahwa saq mum dait baruq, mum cerita saq mum dait, sai mum dait. Ra'aina qauman yusallun, sekelompok orang sedang sholat. Wa qauman yaqra'unal Qur'an, sekelompok orang lagi sedang baca Al-Qur'an. Wa qauman yatadzakkarunal halal wal haram, sekelompok orang lagi kenyeken ngaji, kenyeken bahas pengajian maraq pelungguh sami." Nah, saq tebahas baruq mum dait dengan sembahyang, mum dait dengan baca Quran, mum dait dengan ngaji no adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi. Berarti pelungguh tiang mangkin niki nyekem terima warisan Nabi leq oneq, leq bije-bije mo tasampean warisan Rasul. Dan amalan-amalan hamut bace baruq niki adalah juga dari warisan-warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mulialah orang saat niki dalam keadaan mangkin manusia. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha, Bapak Ibu. Akan datang suatu masa, satu zaman, umatku, basen Nabi, mereka tarik lari jauh daripada ulama dan fuqaha. Engkah naraq minat batur mele ngaji. Di saat nike zaman nike terjadi, nampak. Mangkin kan wah minat dengan wah kurang. Kurang mele ngaji, lamun kelompok-kelompok lain je. Bedelo kenten manu pihak kelompok lain, kelompok kecimol, kelompok macam, kelompok manuk, genem. Lamun araq bae atau pian diring kelompok to naq ngiring terima warisan Nabi. Pelungguh sangat beruntung nike to. Tiap Selasa istiqomah terima warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki warisan Nabi. Nggih. Di saat maraq baruq terjadi, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang suatu masa, akan datang suatu zaman atas umat. Yafirruna minal ulama wal fuqaha. Mereka lari daripada ulama dan ahli-ahli fikih. Arti napi? Minat dengan ngaji kurang. Sampun terjadi atau ndeq? Wah terjadi atau ndeq? Wah terjadi sami jamaah. Di saat nike terjadi di tiang pelungguh, laguq pelungguh sami ndim termasuk dengan saq jauh daripada ulama dan ahli-ahli. Alhamdulillah. Nike terjadi sami jamaah. Mun tiang pelungguh sami alhamdulillah mangkin niki pelungguh tiang termasuk dengan saq mulia kande napi, kande mut terima warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sengaq napi? Innal anbiya, sesungguhun para nabi niki lam yuwarritsu dinara wala dirhaman. Sesungguhun deside nabi, para nabi niki tidak meninggal warisan, ndeq tinggalan warisan berume kepeng benang, dinar, dirham, harta benda. Wa innama waritsul ilm, bahwa yang ditinggalkan oleh nabi itu warisan ilmu, Bapak Ibu. Warisan Rasulullah itu adalah, maka tiang pelungguh bija jari saq mondok kenyeken terima warisan Nabi. Pelungguh sami saq hadir mangkin kenyeken terima warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu silaq kesempatan saq ngiring mangkin eleq akhir-akhir usia. Umur niki wah akhir. Ibu, kayun ndeq kayun niki, mele ndeq mele. Umur niki wah beromboq, kengoneq tirup bekurang, jatah irup. Wah bekurang doang. Saq lingsir-lingsir mangkin niki, ya mati doang. Am meninggal doang. Am lalu doang. Haq bajang-bajang niki belum tentu ndait toaq. Nggih, lamun yaq ndeq tao manfaatan waktu dan kesempatan, ya Allah. Saq lingsir, wah jelas. Ya lalu doang, am lalu doang. Nggih, ini pelungguh bejulu tiang muria. Tiang murian pelinggih bejulu. Yo kembe lempiran ni, nah. Muri-muri. Nggih, nah. Muri-muri. Aku yo mun kemele aja. Iya muri-muri. Oh, laguq lain ketentuan Allah Taala kan dia mamikan. Saq lingsir ya ninggal, saq bajang-bajang bija-bija belum tentu ntiaq dait toaq. Nggih, oleh sebab nike ya, manfaatkanlah waktu, kesempatan emas, waktu emas. Lamun ndeq tao gunaan waktu niki dengan sebaik-baiknya, ini ite tegorok isiq waktu niki. Nggih, waktu niki ibarat pedang. Lamun ndeq tao manfaatan ite telaep isiq pedang mesaq. Begitu juga tiang pelungguh, sama waktu niki. Yang Allah berikan leq pelungguh tiang sama niki. Bija pelungguh sama waktu niki. Napi-napi jari leq dunia niki pada waktu 24 jam. Ndaraq beda, ndaraq beda. Laguq kembe araq dengan saq luar biasa ruen keistimewaan tan tican, tergantung dia manfaatkan waktu. Sama waktu pelungguh tiang 24 jam. Yam jari napi-napi, yam jari biasa, yam jari nganggur, yam momot. Pada waktu niki 24 jam. Lalu napi tam habisan waktu haq 24 jam niki? Nggih, mbe untuk tiang pelungguh, mbe untuk Allah, mbe untuk saq lain-lain. Di saat waktu niki ndeq tao temanfaatan, tiang pelungguh ndeq tao moter malik yaq tulak ojok posisi waktu saq sampun berlalu. Renungkan Bapak Ibu, bija-bija niki. Waktu nike waktu saq uiq. Nggih, wah mirup uiq. Irup em uiq. Irup em. Ndaraq irup badeq uiq ni, ampun ndeq naraq bejawab. Irup em uiq. Lamun ndeq irup uiq dong, ndeq mete. Nggih, irup em uiq. Terus uiq, nggih, uiq niki. Nah, waktu saq uiq berliwat. Waktu saq mangkin masih mirup ni? Masih. Halo, masih. Nggih, waktu niki, Bu. Yo kembe sepi. Ibu, lamun tempuh nike menjawab. Atau nu dakoq doang badeq jamaah ni. Nggih, waktu saq sampun liwat atau waktu saq uiq. Nggih, tiang pelungguh nggih. Waktu tuiq, waktu mangkin hari ini dan waktu besok. Waktu saq uiq ndeq naq moter malik tulak. Berlalu napi tam kadun. Ini sih sudah ada dalam catatan. Sudah ada dalam rekaman, sudah ada dalam syutingan niki. Waktu saq uiq. Waktu saq mangkin, nah niki. Waktu hari ini. Mbe neq tiang pelungguh, waktu yang sudah berlalu, waktu saq mangkin, waktu saq lemaq, belum tentu masih. Sehingga umur niki laksana es batu, Bapak Ibu. Es batu nike yam kadun maupun ndeq, pasti dia akan mencair. Dan umur niki yam kadun solah maupun ndeqm yaq kadun pacu, yam kadun pacu maupun ndeqm yaq kadun pacu, yan berakhir isiq mati. Ibu? Kesepim. Halo? Ibu, Allahu Akbar. Renungan niku. Umur nike lak serius gati, ya. Umur nike laksana es batu. Pelungguh kawih maupun ndeq pasti akan mencair. Umur nike, nggih, bije-bijem niki yam kadang malas, yam mabok sekolah, yam berembe, pasti akan berakhir dengan kematian. Tutup. Nggih? Pasti berakhir. Oleh sebab nike pelungguh tiang silaq. Ndeq sampai pelungguh tiang bakas unin batur. Gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi, majelis di depan mata kulewati. Ndeq araq angen, kan? Ya, baru no terjadi, namun pelungguh sami jaq ndeq, wikan doang jalan cuma. Kita tiang mau pelungguh manfaatkan nike. Sehingga pelungguh tiang nike, umur saq berumur baru, umur saq bertambah baru niki umur yang dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq saq umur tehinaq siq Deside Nabi. Nabi, khairun nas. Sesolah-solah manusia. Sebagus-bagus manusia adalah dengan saq beromboq umur. Wa hasuna amaluh. Dan bertambah baiknya. Ibu? Ah, lupaq. Bapak? Ah, lupaq. Tan araq bapak-bapak. Coba bapak-bapak lupaq. Bapak? Ah, nggih, no suara bapak-bapak, Ibu. Nyerengan suara, Ibu. Ande nak kanggo ngebang, ya ndeq araq langan, ya mama-mama ngebang. Si nyereng-nyereng suara ni, Ibu. Nggih, nah, niki tiang pelungguh sami khairun nas. Sebaik-baik manusia. Sesolah-solah manusia adalah yang bertambah usianya dan bertambah baiknya. Wa hasuna amalu. Sere pacu. Kira-kira Ibu, wam taq sere pacu niki? Nggih, mudah-mudahan silaq. Sere beromboq umur, sere pacu, sere bertambah usia, sere rajin. Nggih, nah niki sere taek kelas, sere rajin. Mulai dari kelas 1 naik kelas 2, kelas 3, wah lain niki kata. Wah lain. Sebaik-baik manusia adalah orang yang bertambah usianya dan bertambah baiknya. Nggih, ye saq tekene lolon buaq jari pemacu sere toaq, sere pacu. Nendeq jari lolon buaq jari gerdu sere toaq, sere bedu. Sere males, sere awak. Ya tekene siq Nabi, wa syarrun nas. Selengeq-lengeq manusia, secele-cele manusia adalah yang bertambah usianya, wa sa'a amaluh, dan bertambah buruknya. Sere saq solah, sere toaq, sere pacu, saq lengeq, sere toaq, sere ndeq pacu. Nggih, sere toaq, sere pacu, ndeq sere toaq, sere, iya taun sere toaq, sere betingkah. Sere toaq, sere abot. Sere toaq, sere belang separo endah. Ndeq araq niki jaan. Tutu taun timuq siq balo siq dayu. Allah karim. Enggak renungi ini. Akan berakhir. Nggih? Akan berakhir siq mati. Niki sami jamaah yang kami muliakan hormati. Oleh sebab niki silaq manfaatkan waktu niki. Nggih, silaq terakhir sami jamaah yang muliakan hormati, betam leq kitab niki bet barokah baru. Pertama satu hadis, kedua yang sampean bahasan ulama. Dalam kitab, napi aran kitab baru? Fawaidul Mukhtarah. Terakhir sebagai motivasi jok pelungguh tiang, ibu-ibu terutama saq hadir niki. Bahwa tiang pelungguh bahasan Imam Syafi'i. Ya juluq tiang bahasan Imam Syafi'i napi bahasan. "Man la yuhibbul ilma la khaira fih." "Man la yuhibbul ilma la khaira fih." Sai-sai dengan seno ndeq naraq kecintaan jok ilmu, la khaira fih. Nendeq harap araq solah eleq dirin manusia. "Man la yuhibbul ilma," sai-sai dengan no ndeq berangan, ndeq bekangan jok ilmu. "La khaira fih," tidak ada kebaikan dalam diri orang. Niki bukti leq pelungguh sami. Lamun taq pikir taun kengoneq ngaji, Ibu, luar biasa, wah pire puluh taun wah nongaq leq para tuan guru. Silaq. Mule jawam taq wisuda, wah mule. Anu toaq-toaq siq ngaji dengan. Yo, tuan guru sampai ninggal doang guru. Nggih, ngaji umpama nilai almarhum Tuan Guru Buldan Habibullah. Jangke ninggal guru nampun engkah ngaji. Nggih, Tuan Guru Haji Lalu Mukhtarullah dengan lumbar jok Semparu umpama. Jangke ninggal datang Semparu. Jangke ngaji. Hak mula lamun menika ukuran kang oneq tuah ngaji jangke jelo niki, ilm ngaji timuq bak lauq daye, ukuran ibu bapak wam taq wisuda. Nggih, melen tu wisuda toaq niki dengan. Wam taq wisuda wah niki, wam taq, oh, luar biasa, wah kelas ilmu jan. Kemben, walaupun dengan lingsir memering, saq lingsir-lingsir memering tuan guru, tuan guru lingsir. Malik dia menaraq majelis lumbar, dia menaraq majelis lumbar pelungguh. Kemben, karena ada kecintaan leq ilmu niki. Nggih, araq bekangen te leq, nike tanaman julu, berkangen julu leq ilmu, cinte julu leq ilmu sami jemaah. Niki bukti, mangkin dengan, lemaq aru ndeq juru mati, lemaq aru dengan malik. Ndeqn pendaq-pendaq. Ibu pendaq atau ndeq? Padahal uah ente baraq, uah ente cerita. Bolang maulid tecerita, lemaq maulid tecerita malik. Ndeqn pendaq-pendaq. Mangkin tecerita rukun Islam, lemaq aru tecerita rukun Islam. Mangkin tecerita rukun wudu, lemaq aru tajahan mangkin rukun wudu. Mangkin tajah Fatihah, lemaq tajahan Fatihah. Ndeqn wah bosan-bosan, ndeqn wah pendaq-pendaq. Kembe nampun ndeq pendaq ibu, karena ada kecintaan tiang pelungguh. Ndeq napa perkara saq tajah nike, tapi setiap kalimat yang didengar oleh pelungguh sami, ye jalan pahala. Ibu? Nggih, iye. Ndeqn bani ndeq nontok, nggih? Iye jalan pahala. Subhanallah. Nike. Nggih. Nah, niki sami jamaah. Muq basen beliau baruq. Lamun ndeq cinte, ndeqm tao maraq meniki. Laguq karena kecintaan pelungguh tiang jok ilmu. Makanya tiang pelungguh mengiring. Napi ilmu niki? Fa innal ilma hayatul qulub. Karena sesungguhnya ilmu saq mem aji mangkin, ilmu saq mem tuntut siq pelungguh sami, hayatul qulub, ye sin irup jiwa batin tiang pelungguh. Timam sama dengah mum simaq nike, mum simaq-simaq. Nggih. Ilmu nike, hamum simaq, hamum mustami mangkin nike, ye sin solah ruh tiang pelungguh, ye sin solah jiwa batin tiang pelungguh, zahir batin nike tepesolah isiq ilmu, tepat sekali maraq haq tesampean siq bije baruq. Nggih. Napi malik, wa misbahul basair. Kanden ilmu niki adalah penerang dalam pandangan tiang pelungguh sami. Artinya napi? Dari entan saq peteng dendeng kehidupan nike bau menah isiq ilmu. Dan bukan sebatas menah dunia, namun menah akhirat pelungguh tiang. Kemben? Berdasarkan karena ilmu. Nggih, sami jamaah. Nggih. Paham, Ibu-ibu? Niki, jari luar biasa sami jamaah. Muq baruq basen Imam Syafi'i, ye sin irup atin tiang pelungguh adalah ilmu. Ye mut simaq, mut pirengan mangkin niki. Nggih. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, lalu niki baruq basen Imam Syafi'i, lalu saq terakhir sikat tutupan, Ka'ab Al-Ahbar rahimahullah. Nggih. Niki sebagai motivasi penyemangat tiang pelungguh. Napi basen beliau, "Lau anna thawaba majalisil ilmi bada linnas." Ini, ye taon nampak luar biasa ni. Lamun naq monyan pahala ni. Napi basen beliau, "Lau anna thawaba majalisil ilmi bada linnas," sekiranya lamun yaq tetampaqan, lamun yaq tepemonyan pahalen dengan ngaji bada linnas ditampakkan kepada manusia. Lamun maq tepemonyan, Ibu, monyan atau ndeq pahale? Araq mauq baruq. Araq monyan ruen di mem taek undak-undak nike muni 100 pahale naraq. Naraq, ndeq ente nampaqan, ya. Laguq kembe meraq hadir, mum pikir jari mauq melemaq. Mum pikir jari mauq melemaq. Imaq ndeq monyan anu ni, pokok ngaji wah, imaq ndeq nampak pahale. Lamun sekire naq jangke tenampaqan dengan nike pahalen dengan ngaji, laqtatalu alaih, niscaya dengan-dengan niki yang saling mati. Pelungguh tiang yang saling mati dateng. Yang saling jagur, yang saling jorong, yaq tipaq niki. Laguq mangkin araq wah saling jelek? Araq wah saling jorong tame masjid? Araq wah saling jorong tame majelis taklim? Oh, aku maeh, aku maeh, unin begejuh araq. Ndeq naraq enggan toh dengan begejuh, wiq no demen langka minyak goreng. No jo saling icaq genjah dengan. Nggih, laguq lamun leq majelis kembeq sami jemaah maraq baruq. Karena tidak ditampakkannya pahala. Lamun yaq jangke tetampan, dengan niki yang saling jagur, berebut taoq meq tokol. Laguq sampai saat niki tiang pribadi ndeq wah dengah dengan saq kene maeh enteh taruan bentar dateng adeq mauq eleq bareh ngaji ndeq wah. Nggih, ndeq wah dengah kanak. Ate araq wah kene meno? Araq wah kene enteh aruan entah adeq mauq eleq bareh tu Sirajul Huda araq. Ndaq araq tiang. Tu bale masih menike ndaq araq wah dengah. Oh, nggih, araq bareh julu nggih. Araq pertanyaan Ibu nggih, mangkin jawab. Terus, an saling mati dengan niki, sambil bahasan niki. An saling mati dengan niki, an saling jelek, an saling jorong dengan niki. Di saat lamun yaq jangke ditampakkan run pahale dengan niki. Lalu Nabi malik, "Hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu," sampai-sampai dengan saq eleq kantor, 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 kantor nike, yan lepas, tutup kantor, tutup pegawean. Kembe? Yan menuju sumber suara. Mbe toq masjid, santren, majelis taklim, ile naq bedelok. Laguq guyu. Nggih, kemben? Karena tidak ditampakkannya pahala itu. Lamun naq tetampan maraq entam ajo kantor desa, terima kepeng nike jauh luar biasa. Monyan ruen. Enggan monyan dengan 500 ribu monyan. Nggih, laun niki, oh, tejanji pahala, tejanji yang bareng det para nabi leq surga, tejanji menjadi dengan saq berjuang di jalan Allah lamun ngaji jaq ndeq nampak. Nggih, sampai-sampai dengan baru bahasa niki, "Hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu," sampai-sampai dengan leq kantor begawe-begawe no, yang lepas pegawean sinaq menuju majelis niki. Kembe? Karena araq monyan ruen pahala. "Wa kullu dzi suqin suqahu," sampai-sampai dengan-dengan saq bejual leq peken-peken nike, yan tutup toko, tutup dagangan, gulung tipah, gulung terpal apan, muq yan bedelok menuju kebun surga. Laguq kembe ndeq terjadi maraq baruq nike, Bapak Ibu, kanden pahala niki tidak ditampakkan. Laguq lamun naq petemonyan basen Ka'ab Al-Ahbar rahimahullah, lamun naq tetampan jaq, niscaya pelungguh tiang yang bejoretan, tetep bilang jelo naq teromboq taoq taq ngaji. Ndeq semaiq-maiq doang. Oh, lemaq Selasa ndeq semaiq, Selasa muriq ndeq semaiq, Selasa lemaq ndeq semaiq. Nggih, ndeq naraq jalan terus lamun yaq monyan paha, muq pelungguh beruntunglah Bapak Ibu, kanden timaq ndimaq ndeq tampak pahala niki. Laguq mut pikiran jari bekelet lemaq. Terakhir baruq niki mulia tutup niki laguq kan ada pertanyaan baruq maut pahala ngaji. Oh, lamun pahala jaq, nggih, insyaallah. Nggih, pulih. Nggih, maut pahala. Laguq adil lengkap entat pulih, adil lengkap entat mauq, jaq tiang pelungguh sami ngiring lueq langan taq tican. Pahala nike, ndeq sekedar nike kan entah pahala ngendeng doang, mustami doang. Mustami doang, aran kebaikan, jaq mbe-mbe. Nggih. Oh, nggih, nah niki. Maut ngaji, pahala, maut pahala, maut pahala lah kan? Langan YouTube ngaji, nggih, nyo sebaran kebaikan. Nggih, pelungguh sami demi minggas niki, endang bukaan malik leq bale, andem lupaq baruq. Malik bukaan te bale, insyaallah. Araq doang tetican, nggih, araq doang langan pahala. Gemen yen tat tao saling cerita baraq, ndeq enjaq tao mangkin hadir mbeh ente taon tengah hutan belantara, oh, araq siaran langsung nu, mauqun ikuti pengajian, mauqun ngendeng, mauqun nyimaq, saq bau sindait amalan, mauqun pahala. Nggih. Laguq nendeq ngakal ibu waktu bale beq langan uni, nggih. Nendeq ngakal niki khusus dengan ambeh ente taon. Nggih, nah niki, mau umpame nyeke repot leq pawon, umpame taon mauqun milu ngaji juluq. Nggih. Nah, laguq sentah nike mbe saq taon amalan baruq eleq hamun terimaq nike tang, iye langan mauq pahale. Lamun pelungguh bede deh saq hadir, mulai leq lengkaq pelungguh, mulai leq entam saq melinggih, mulai leq napi saq mum terimaq nike bede dobelan pelungguh. Mandin dengan mauq pahale nu jangke 100 kali lipat mauq. Mun nike jaq jaoq eleq nike. Laguq amo ketuan mauq atau ndeq, insyaallah araq doang jalan kebaikan ya tican. Ungkamen kadang ye si niniq sadar, ye si niniq berubah, ye ampun perlu temanfaatan. Nggih, perlu temanfaatan media nike untuk disebarkan dakwah kebaikan-kebaikan, untuk menghalau, mengalahkan, napi aran niki konten-konten yang tidak mendidik moral, konten-konten saq maksiat, maka pelungguh tiang perlu diperbanyak nike. Konten-konten saat napi aran niki dakwah-dakwah melalui nike untuk napi? Untuk napi aran niki adin saq hal-hal saq ndeq solah arah jok kemaksiatan, baun tehalau, baun tekalahan isiq napi aran niki saq solah-solah baruq niki. Allahu a'lam bissawab. Mungkin sekedar niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati, dan napi pun yang tiang sampaikan kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya.